Lesi sifo endasifumana esisilicosis, ndasifumana emgodini wegolide. Ndiqale ku-88 eRhawutini, ndazoyeka ku-2002, ndayeka emayini ngokwesifuba. Hleli phantsi ekhaya mani, andinamsebenzi endiwusebenzayo, ngento esasebenza uyindixakezela imayini. Ndisekhaya ndazitshonela inkosikazi ndisekhaya, inakekele bomakhelwane ngoku nabantwana. Ilapha ke ngoku hleli nje ke, akho nto ndinantsikayo, akho nto ndiyisebenzayo, zange bandinike imali. Nethemba njengoba sithi baphangela, sasiphangela kuba nemali esizayifumana. Iyasixhaphaza, ayindim ndoda, sibaninzi mayindlela ngathi kakhulu.